Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Kang Gabuk kali tawur kawanku. Hari ini Kang Gabuk mancing targetnya ikan gurami. Umpan pakai orong-orong. Umpan pakai orong-orong. Orong-orong. Kita kasih umpan orong-orong ikan gurami. Yo mancing di tengah hari, mancing ikan gurami di tengah hari, umpannya orong-orong. Pakai pelampung. Ini orang-orangnya. Kayak orang-orang, umpan orang-orang kita kasih masuk dalam pancing. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dimakan ya Pak. Orang-orang. Oke, kita masukkan saja ini. Yo, makan Pak. Orang-orangnya masih ada satu. Umpan pakai umpan orang-orang. Yo, makan yo. Umpan orang-orang.
umpan orang-orang belum ada pergerakan di kepalanya. Mantap kawan, umpan orang-orang dimakan ikan gabus kawan. Mantap, gas ini. Umpan orang-orang dimakan ikan gabus kawan. Wah, mantap. Oke, kita akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, terima kasih. Mancing umpan orang-orang di tengah hari ini kawan. Dapat ikan gabus besar. Oke, jos, mantap. Terima kasih. Thank you. Matur nuwun.